Yeah, welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Akuluakulu mwadzuka bwanji konse kumene muli mamawa bwino. I hope kuti aliyense ndithu ali bwino. Hey, pano pa ndithu tili ndi ma-update angapo. Mabe tingopatsana mwa imodzi mpaka na onse athe. Ndiye tiyeni tiyang'ane za BRICS paja tikudziwa kaya kuti poyambirirapo tinakamba nkhani yokhuza ndi BRICS. BRICS ndi movement imene kuti ndika kagulu ka maiko angapo amene kanakhala pansi kuti kafuna kapange mission yopanga de-dollarization, kama kuti kuichotsa dola ija kuti isakhalenso ndi mphamvu yambiri yomalamulira kwina kulikonse. Chifukwa tikudziwa kale kuti pano pa dola pa dola paja tukayezeti na pa dola paja apo ndi zinthu zonena kuti mene ndikuwawe chipweteko. It's like iweyo kuti ukhale stable financially internationally osati kuti ukhale financially stable kumalawi kokha nde maybe you just need makwacha komabe still there must be someone who is struggling kuti apeze madollars aja, right? Like pa umoyo wathu wa tsiku ndi tsiku, since ifeyo tilibe ma resources eni tilibe zinthu zoti zitha kutipezesa zinthu zofunikira pa moyo wathu, timafunikira dola ikufunikirira chabwino wewe utuna kuti ine dola yo sikwani kuyeni chifukwa ineyo mwakuti ndimati koma mafuta amene wewe makagulawo, mafuta agalimoto amene makagulawo kuti mafuta achafike mu dziko afunikirira dola. That means you need it directly, indirectly. Kama you need a dollar in your life. You need a dollar in your life. You understand? Just defining kama mu ina yake noti munakamvesesa. Ka iwe utatani. America ija ikukanika mina kupanga zinthu zambiri, right? Mina ikukanika kupanga control anthu ena, maiko ena chifukwa choti maiko ena ndamakani. Kumana pa dollar papa, it's like we need a dollar. Right, we need a dollar. We need dollars. More dollars. Unless pakhale njira yonena kuti iweyo uli ndi zinthu zonena kuti utha kumasinthisana ndi zinthu zimene iweyo ukhoza kugwiritsa ntchito dola kuti uzipeze zinthuzo. Okay, I'm going to give you an example. Maiko olemera I think it's a press briefing yake Dennis Mahata ta khanga analongosowa kuti maiko olemera amangopanga barter trade ndi kungosintha kule ifetu tili ndi cotton kwathu kuno tili ndi fodya tupasani madola sirifuna madola koma fuka tukuno tukusowekera ABCD nde tisinthisana mwa iko imene chimachitwa barter trade imangosinthisana katundu chifukwa penepo ndi kuti value ya ndalama suti so imakhala gwaso yayi, value ya ndalama imakhala dakalipo. Nangasi iwe ndalama kuti tipangane ma business ndi ndalama ndi kuti zifunika zoti ndalama ipe na ikwele na itani, you see. Koma sino katundu amakhala katundu. Ama intenti sene sabato zanuzo ndi kulima mukandilimire kumuntu kapena sabato tisene ndi chovala trouser palibe zoti trouser lagwa value yoro lagwa value ayi, trouser ndi trouser, sabato ndi sabato, right? We need dollars kwambiri kuti tipangerani country chani unless njira yake ya barter trade ija imene maiko akulu amatani amapanga mabe still mo
pafunika be kadola kachaso kama zafunika beso kateke na kageso. You understand what I mean? Ufunika kadola kacha. Ufunika ndi dola ita. Iweyo topita dziko neli lose kunyamula dola chonchi. Right? Iweyo to kunyamula dola chonchi. Kwina kuli kose kumene uli. Utogwisa chito dola. Timvane benepo. Ukuzogwisa chito dola. Koma sungaringe kwacha. Kupita dziko nayo gwisa chito kwacha. Sizingatheke. Akuzoti chimene ndechani chimene chocho. Right? Nde drama ngati zimene zizi. I remember taina kenali ku airport. Ndikafuna madzi. Right? Madzi ndithu madzi. Then samadzi namazingana kuti madzi wawa ndi $10. You know what? Kabotolo half liter. Madzi inini yokumwawa. Kanalibe $10. Come on man. Huh? Nani drama za mitundu ina kumano sikana kwanisa kugula. Kuma dola amafuna na dollars. Inakuyo lenga $10 ku Malawi la no. Ai. Ababola ndipite pena bagi pa sink ndikama madzi. Anyway, by the way, kumano dollar it's pena bali boss. That's why it's like that's why waja zitatan ma Americans ama kwenda kwanyia plan zao kumbale kuza ndi business because ku business kujaza zoti people need dollar. Panabula kagulo kamene ka BRICS na ilongo swaso kane kuza ndi BRICS kula funa abwesendera amayina motele. Mulima yuko angapo China, Russia, Iran, na ambele mbili. India kumazobeza kuna kuti maiko amene wa I think okay and dziwana ndi meeting tingotero dziwana ndi meeting fa point ndi mene dziwana ndi meeting yawo kumene amakambe kuza ndi global market corporation chifukwa move imene afuna abanga zoti BRICS drama yawoyo imene angaipanga kumene kugwirizana wawo drama yo ikhaino kuti nayonso iloyo mu chat mu system yoti sukuti ndi dollar yo khaimene zigwira ntchito yake koma yawonso BRICS yo nayonso titakhani ma option awiri la titakugwisa ntchito BRICS ana okay dollar iponyane yoko nga America bankhana kuza ndi marketing bankhana kuza ndi nsika umene wamayisetsa kuti yaitani chinga kuti pasabweso drama naso ya powerful. You understand what I mean? Hey, pasabweso drama naso afune pakhalepo dollar. There you are anapanga global mineli. Koma unfortunately mu global mineli mukwana kazoti muliso ma spy. Amena akudzukira bwino ndi India. Indian sunga so dalilika so khulupirika India. Dziko la India. Silo khulupirika yayi. You understand? Nene naso limuti mene momo I think mele linangolowa dala kama nalilowesa dala kuti lizikatenga ukazitape. India mene. Zimene chitika dzulo pamene amakakambirana nzonena kuti anakambirana nkhani kukhudzana ndi pansika kuti pakuyenda bwanji global marketing fund zofunika zawo zimene kumbe ma purpose zawo ndamene ma agendas awo koma dzulo anakamba zinthu ziwiri anadzudzula America pokweza mitengo ma tariffs misonkho kukweza misonkho anadzudzula nkhani imeneyo komanso anadzudzulaso attack imene America inachita kuchita Iran anadzudzula zinthu zimene zonse kumene kuku maiko amene ali very powerful akuluakulu mu mgwirizano umenewo ndithu Russia sinabwere Putin sanapiteko China sinapiteko koma I guess kuti China yayiwerenga kale kuti chibwana I think muna group lolo walipolonje kwambiri kumapezeka India chanchani ndeno pazifukwa zawo zina sanapite amasali kudze kuma nthango penekera kuti mwina kuteka akuyiruluka kuti group silili bwino koma Putin sanapite kuchifukwa chonena kuti
ali ndi timatiani warrant of arrest, akuyenera kumangidwa, right, chifukwa cha nkhondo ya ku Ukraine. Ku Ukraine iye anatenga kwa ana ngapo, I think ana ambirimbiri ndithu anachotsa anawaba ku Ukraine kuwapititsa ku Russia. Ndiso dziro kafuna tani kafuna mwana our trainers kafuna run now. Yeah, the main one thing. The second thing, pankhani okuza ndi enkhondo basi mene ndi anayika warrant arrest kuti amange. Ndiye Putin sikuti amaopa odziona lilo samapita koma amayesetsa kuti pakhale kaye guarantee kuti ku dziko limene mumuteteza kapena ayi amangofunsa mundipasa guarantee munditeteza, akangokana dziko akangovomera kwana kuti tikuteteza amapita, akapanda kuvomera sarani sapita. Imene ndiye nkhani imene imachitika kumbali khoza ndi kuti ndiye kuku sanapereke guarantee ku Brazil summit meeting, BRICS meeting ya summit yachitika ku dziko la Brazil, ndiye kumene kujako sanapereke guarantee yoti ati kuteteza kunoku tikusunga, ndiye akwapa zoti athaupira kana kuzoti manga then something like that. Ndiye ndo ma powerful na nthakuluakulu sangangopita kuzinzoti zafakalafakala ngati sanagwirizane bwinobwino. Ndiye nkhani ndi imene imene kuchitika ku dziko lija la Brazil. Ndiye dzulo iyeyo anango yankhula pa screen pa video, nango yankhula meeting iyo anapanga nawo atendi through pa video. Komano iyeyo ndithu ku Ukraine ndithu nkhondo kupitilira mawanenetsa kuti akutenga pacha Ukraine yonse, and panopa wakati pano watengaso madalaso awiri pacha pana kamba dala limodzi, pano watengaso madala awiri, watenga madala awiri panopa Kharkiv maina ake tupsole Kharkiv maso dupling, and that's it. Mankhondo ikupitilira lapi. Guys, thank you so much. Malawi and cameras.